Nyob zoo, nyob zoo hnub tshiab rau nej os. Hnub no ces hlais nplej tag ces tuaj mus ua si na, tuaj mus thaij duab ua si nraum ib qho hav nyom nyob sab nraum roob sab nraud na. Es coj peb pem thaij duab ua si na. Nrog kuv thiab kuv tus noob xaum mus thaij duab seb yuav thaij lab li cas na. Kuv kuj nqa ib ce khaub ncaws pais hloov thiab na. Pais txog nraud thiaj tau sib hloov hnav thaij duab na. Tsam no ces twb yuav tsaus ntuj os, tsam no twb yog 4 moos na, ces lub hnub twb yuav mus tsev os. Tsam no cov duab tsaus ntuj no twb tsis tshua muaj zog heev na. Nws lam ci tuaj no xwb tab sis mas nws tshav tsis mob, tshav kub tsis mob li thaum yav tav su ntawd lawm na. Nej pab caum caum nrog wb mus seb wb yuav thaij duab li cas na. Tuaj ua si puag nraum no, ces koj ntshai aub koj tsis tig los tom no li os. Kuv loj luaj li no tsis tau poob ntsej muag rau twg, poob ntsej muag rau dev xwb. Poob ntsej muag rau dev ces yog poob li no ntag mas. Leej twg cov nplej ko coj los ntau ntawd ntau kawg. Ua nraum no na, tim no yog ib co hav ko npiv zoo nkauj kawg. Twb pom lawv tuaj thaij nkauj tim no thiab. Txog ntua lam ko ib tug txiv aub daj dhia tuaj lawm. Ub, koj lub tsho zoo nkauj ntuag sav, kuv pom lawm. Ua cas tus tsis ntuag no cov nas tom. Twb tau hnav mus nqaij xov pom thiab. Ua zoo zoo lawm. Tau content lawm. Rau tej qho no tsis zoo. Ua tib tug nkhav nkhav lawm. Peb yog no, a tsis a cas peb tsis poob. Cov nyom no zoo nkauj tag. Leej twg nyob ze ces tuaj thaij duab zoo nkauj kawg li os. Tso qhov kuv khiav no ua slow rau nej saib na. Khiav tau tib tug tas tas los khiav coj mus nkaus li ib tug maum dav yuav mob qaib xwb os. Tso kiag ib zaj me nkauj kho siab zim rau ces haib kawg, ces kuv tseem ua mus koob koj tej no tej no. Hnub ci ci xwb, kiag li no, los kiag li no. Haib. Cov no ces kuj yog cov duab es wb thaij na. Wb thaij lawm ntau tag zog li tab sis muab coj los tso ob peb daim no rau peb saib. No yog kuv tus noob, ho ntawm no ces yog kuv ntag. Kuv nqa ce khaub ncaws ces kuv hloov zog ce hloov zog ce ib yam li no na. Kuv zaum cov nyom ces cov nyom no zaum cov nyom no qaug tag li os. Cov nyom no nws muaj ntsis hlais yus tej tes tej taw thiab na. Kuj hlais tau mob kawg li thiab, hlais cug mus nkaus ib yam li nplej thiab. Cov me nyuam no ces kuj hlais hlais ces wb thiaj li muab khau coj los pua zaum ib yam no na. Muab tso peb daim no khaws cia tau saib rau yav puag thaum yus laus laus na, es yus tej me nyuam thiaj tau saib os. No yog kuv tus noob xaum na, tso nws ob peb daim duab rau no thiab. Wb los pem tsev, wb tuaj thaum tshav kub sis tsam no twb tsaus ntuj wb mam los pem tsev. Wb ob leeg wb xav mab tawv no. Wb tuaj kiag, hla kiag dhau ib lub kwj ha, wb xav mab tawv hla dhau ib lub kwj ha tuaj. Nej saib os, thib no ces kuv khiav rau nej saib ntag nawb. Kuv khiav tib tug tag tag los kuv lam khiav ua si rau nej saib xwb os. Yog kom kuv khiav tiag tiag no mas kuv yeej khiav tau haib tshaj no mas. Twb tias kom ho rau khau luj, twb tias kom rau sab khau zoo yam li kuv sab nuav. Rau sab zoo yam kuv sab thiaj khiav tau. Tam sim no peb los kiag rau ntawm peb lub zos lawm. Hais kag xwb, tuaj ib yam mam qhauj paj li no. Cov no tsawg tsawg. Lub nyas no cov me nyuam dab tsi no zoo nkauj kawg. Cov me no xyov yog dab tsi, tsis paub npe. Cov me wb tuaj thaij duab no. Tsaus ntuj, lub ntuj zoo nkauj kawg, tab sis mas wb tsaus kawg, wb tsaus ntuj nti xwb. Los yuav txog tsev. Nka ua nka thwb. Tsev mas ntsam yus xwb. Cov paj lug peb tej kev, peb tej kev puab yav na. Lub nyas ntuj los nag ces nyam nyam lub nyas thaum ntuj kub ces nrho paj lug. Lawv puab cov yav ne, cov yav no yog cov yav tseem tsis tau, nws tsis tau txias na, thaum tig tsheb los kiag ces nco paj lug. Txog kev lem lawm koj mam mus mog. Ntshe tsis pom tom ntej, wb tso tseg tib no. Tias zuag laus niam laus niam yuav noog na. Kuv niam laus nim yuav noj na. Koj tsis los nyuam yaus noj tas. Wb los txog tsev los, txog tsev ces pem pem dab tuag li no xwb na, nej cov saib los txhob xav luag thiab na.